tiphunziranso za michere ya mthupi mwathu yomwe timayitcha kuti ma messenger, yomwe imagwira ntchito limodzi ndi ubongo wathu. Tsiku la lero tionanso za ma messenger ena atatu omwe tikuyenera kuwadziwa m'matenda amenewa a depression kapena kuti ankhawa. Messenger oyambirira ndi serotonin kapena kuti messenger wa chisangalalo, amene yitu ukakhala naye wambiri basi munthu umakhala ukumva bwino mthupi, umakhala pa mtambasale, komanso umakhala ndi chiyembekezo. Messenger amene tikhoza kumunena kuti minister of enjoyment wa mthupi mwathu kapena ngati mmene timanenera kwathu kunsanje dzanga chete. Ukakhala kuti ulibe serotonin wambiri mthupi zimakhala ngati thambo lakudala kugwera, chilichonse chimangokhala chokuda basi, umakhalanso ndi chiyembekezo. Messenger wachiwiri ndi uja amatchedwa kuti dopamine. Dopamine amene ndi amene amatithandiza kuti mtima wathu utakasike, tithe kupanga zinthu kapena kuti tikhale ndi motivation yopanga zinthu, makamaka zinthu zomwe zimatisangalatsa ali ngati chikho kapena kuti malipiro, kandi kupanga mpikisano wa masewera omwe ife timakonda kwambiri, kandi kudya chokudya chomwe timachikonda, ngakhale kumvera nyimbo yomwe timayikonda. Kwa anthu amene ali ndi dopamine ochepa amakhala ndi mphwayi, ndipo zinthu zomwe zimasangalatsa zimasiya kuwasangalatsa. Messenger amene tadziwana naye komaliza mtsiku la lero ndi norepinephrine. Messenger amene yitu ndi yemwe amatipatsa mphamvu komanso chidwi, kapena kuti pa chizungu it keeps us alert and ready to go. Khala kuti tili ndi noradrenaline ochepa kapena kuti norepinephrine ochepa, timakhala anthu otopa nthawi zonse, ndipo timakhala wovutika kukhala ndi chidwi kapena kuti focus. Mmene ndakamba zimenezi ndikhulupirira anthu ena mwamba kale kuzifunsa kuti kapena ine ndili ndi depression. Zakhale ndipompa mawa mmene tazatambasule bwinobwino matenda amenewa kuti kodi tikati depression ndi chani. Musaiwala kupanga like, follow komanso kuwagayira anzanu za page imeneyi kuti tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.